1. september toob linnapilti palju väikeseid kooliütse, kes põnevust täis pilguga kooli poole jalutavad. Täna alustas aga Tallinna koolides ka 3868 esimese klassi õpilast, kellel oli tegu esimese koolipäevaga pikal teekonnal. Jakob Westholmi gümnaasiumis koolided alustanud lapsed olid juba väga põnevil. Ma ootan kooli pool seda, et ma saan palju õppida. Mul on siin sõbrad olemas juba. Et tuleks tore, saaks heasi hindeid. Mulle meeldib koolis kõige rohkem see, et sa saad targaks. Sa teha tahaksid koolis? Tahaksin proovida toite. Mitmetes Tallinna koolides algas aga uus õppeaasta täiesti uutes tingimustes. Näiteks Nõmmel asuvas kristlikus Püha Johannes erakoolis peeti aktust uhi uues koolimajas. Tänav on Tallinnas kooli minevate laste ja noorte prognoositav arv 48589, mis on võrreldes eelmise õppeaastaga suurenenud rohkem kui 1350 õpilase võrra. Nende hulgas ka üle 1000 Ukraina õpilase. Kui me räägime, et koolis luuakse tulevikku, siis seda teevad muidugi õpetajad, aga peamised kangelased on ikkagi meie lapsed. Et nemad ongi meie tulevik peamine instrument, mida meie lapsed kasutavad, on nende unistused. Ja need unistused muudavad maailma. Õpilased on meie tulevik, kuid õpetajad on need, kes oma teadmised tulevikule annavad. Kruiisi terminalis toimus sel nädalal tunnustusüritus Tallinna eesti keele õpetajatele. Kolmel õpetajal täitus lausa 50 aastat tööstaaži. Ma armastan väga lapsi. Ja kui sa kedaga armastad, siis sa saad tuhandest näiteks nende laste käest vastu seda armastust. Aga see armastus on ju kõige alust, annab sulle energiat seda tööd teha. Eesti keele õpetajate soov kaunist keelt hoida ning õpilasi sellega nakatada on suur osa sellest, mis lapsi kodukeelt edasi kandma innustab. Meie ülesanne on põhiline, et me üldse erinevad põlvkonnad saaksime veel suhelda oma keeles, et see on nagu põhiline eesmärk praegu, et seda keelt ei see ära ei mataks inglis keel ja arvutid. Esimest korda viimase 3 aasta jooksul saab tänavu alustada kooliaastat ilma distantsõppe ja koroonapiirangute jututa. Jääb vaid loota, et nii see ka püsib. Ilusat õppeaasta algust! Täna alustas õppetööga ka uus Ukraina lastele noortele mõeldud Vabaduse kool, kus hakkab õppima ligi 600 õpilast. Pidulik avaaktus toimus meeleoluga kontserdiga Tuvipargis, kus oma tervitussõnad ja head soovid edastas ka Ukraina esileedi Olena Selenska. Vas budut uroki i ukrainskuju, i estonskuju, tobto riidna i družnja mova, i timut porjad. Vaid 3 kuuga suudeti kool noorte ja laste jaoks valmis seada ning leiti kõik puuduolevad õpetajad. Meie koolis on 73 töötajat. Nad on kõik säravate silmadega, missioonitundega ja nad kõik tahaksid teha nii, et Ukraina lastel oleks siin hea, nad tunneksid ennast siin turvaliselt. Пока впечатление хорошее, то есть все новое, все очень такое светлое, в красивых тонах, поэтому я думаю, что все будет классно, все люди будто родные, все с Украины. Школа серьезно очень крутая, спасибо вам большое. Школа крутая, потому что реально все новое, здесь 6 этажей, очень-очень необычно, еще как я понял, я еще это не очень осознал, тут ученический нужно применять, скорее всего, когда буду в столовую идти. Õppe hakkab toimuma keelekümbluse metoodika järgi, 60% eesti keeles ja 40% ukraina keeles. Pered teevad neid otsuseid ju ise, et kas nad tahavad õppida päris eesti koolis, minna õppima eesti laste keskele või tegelikult tulla õppima ukraina kooli, kus on võibolla see turvatunne esialgu nagu tugevam. Kooli eesmärk on toetada Ukraina noorte lõimumist Eesti ühiskonda ning võimaldada neil säilitada ja arendada oma emakeeleoskust ja Ukraina kultuuri tundmist. Vabaduse kooli nimel on ka oma tähendus. Vabadus on hetkel see sõna, mis on Ukraina inimestele hästi oluline ja ma arvan, et kõigele see on hästi oluline. Et me tahame ka tagada seda, et igal noorel, kes Vabaduse koolis õpib, et tal oleks vabadus teha valikuid. Eestis on kokku üle 7000 Ukraina lapse, kellel on koolikohustus, kuid Eesti hariduse infosüsteemis on 18. augusti seisuga registreeritud 4638. Uue õppeaasta arvud alles selguvad. Tõenäoliselt on praegugi võib-olla vanemate klasside õpilasi, kes loodavad olla oma Ukraina kooliga ühenduses ja ei ole ennast veel registreerunud.
aga ma loodan, et nüüd viimastel päevadel, sest päris lõppinfot mul ei ole tänase hommikuse seisuga, päeva jooksul saan selle, et viimastel päevadel on siiski kõik lapsed endale koolikoha leidnud. Vabaduse koolist võiks koolipere sõnul kujuneda ka ukrainlaste kogukonna keskus, mille tegemistes võiksid kaasa lüüa ka lapsevanemad. Üha kallinev energiahind sunnib tallinlasi ja linnavalitsust mõtlema energiasaamise ja kasutamise peale. Tallinn on käivitanud kortermajadele päikesepaneelide paigaldamise toetuse ja plaanib ka munitsipaalmajad katta päikesepaneelidega. Tallinnal on valmis ka juhised, kus on kirjas, millised päikesepaneelid linnakeskkonda sobivad ja kuidas neid paigaldada. Just kasvavate energiahindade ja terendava energiakriisi kontekstis on see väga oluline teema mõelda sellele, et kas on ise võimalik elektrit enda tarbeks toota. Ka linn ise planeerib hakata kasutama rohelist energiat ja võtta kasutusele just päikesepaneelid. Tallinna linn on alustanud sellega, et kõikidele munitsipaalhoonetele paigaldada päikesepaneelid. Et koostus linnavara ametiga oleme seda läbi viimas. Ja soov on tõesti muuta aga linna enda energiatarbimine rohelisemaks, säästvamaks, aga ka taskukohasemaks. Päikesepaneelide paigaldajatel on praegusel ajal käed jalad tööd täis. Huvi on viimasel ajal tõusnud sedavõrd, et ei jõuta kõike äragi teha. Lamekatusele mahub umbes selline kaks korda vähem paneele kui viilkatusele. Ja noh, suurusjärk on selline, et 200 ruudule mahub umbes 100 paneeli viilkatuse puhul, mis siis teeb tänaste paneelid juures selline 40 kW. Kui me arvestame, et elektrind jääb kas või 8-3 aastaks selliseks, ütleme, üle 10-20 senti kilovatt-tunni kohta, siis see tasuvusaeg võib olla seal ka parimal juhul 3-4 aastat. Tallinn plaanib korraldada ümarlaua kohtumise päikesepaneelide paigaldajatele, et koostöös saaks neid linnamajadele süsteemselt paigaldama hakata. Üha suurenevas tarbimishulluses ja keskkonna kriisis on paslik korra mõelda, kas seda, mis sul on ära kulunud või katki läinud, annab ka parandada ja taaskasutusse võtta. Et asjade parandamisele veidi hoogu juurde anda, on Tallinnas Kopli kogukonna keskuses valmis saanud linna esimene kogukondlik parandustöökoda. Mis tähendab seda, et kõik, kes soovivad midagi korda teha, võivad samut sinna poole seada? See on nagu Tallinn, et tegelikult ta vist ei saa kunagi valmis, et me ootame inimesi, kes mulle siin ikkagi jätkuvalt tooks kõik sugu vahvat materjali ja tööriistased, et see on kogukondlik töökoda, see ei saa kunagi valmis, see on kogu aeg protsessis, et aga avamise mõttes jah, see töökoda on nüüd valmis. Alustuseks on kogu töökoja sisustus loodud taaskasutuse võtmes. Kõik on kusagilt kokku toodud ja kogukonna inimeste poolt valmis tehtud. Oma osa on andnud selles projektis nii Põhja-Tallinna valitsus, Salme kultuurikeskus kui ka keskkonnainvesteeringute keskus. Kui nüüd meil eile läkski uudis välja, et maavame parandustöökodas jõudis suurema publikuni, siis Facebooki lehed teht oli meil kirju täis. Kõik inimesed uurivad, kuidas saaks oma tooli parandada, kuidas saaks vaas isegi parandada. Naisterahvad on kirjutanud, et sooviksid just sirgenda, et parandada, juhe on katki läinud, et selles mõttes on väga positiivne tagaside olnud. Nii nagu see Kopli 93 kogukonna hoov, see tegelikult parandab meelt, parandab suhteid, aga nüüd me parandame ka maailma. Kopli rahvamaja tegutseb Salme kultuurikeskuse all ja Kopli rahvamajas tehti algust kogukonna aiaga ning mesilaste pidamisega. Nüüd on sellele lisandunud töökoda, mis on avatud kolmapäeviti kella 12. Kella 9. Juhtul. Ma istun hetkel Sakala tänava nurgal asuvas taskupargis. Siin on mõnus aeg maha võtta, näiteks raamatut lugeda ja niisama haljastust nautida. Tallinnas on taskupargid täiesti uus nähtus, kuid mujal maailmas, eriti just Ameerika suurlinnades, on need väga tavalised. Paljudes kohtades meil ei ole ruumi päris parkide rajamiseks. Mõnes kohas on tänavad kitsad, mõnes kohas on kuidagi see ruumsed ei soosi. Aga ikka tahaks, et seal oleks meeldiv ja oleks ka rohelust. Võtame ühe parkimiskoha platsi ja muudame selle väikeseks istumisalaks, kus on olemas samal ajal ka haljastus. Inglise keeles on selle asja nimeks parklet, meie nimetame seda taskupargiks. Mida arvavad aga Tallinna inimesed ise taskupargist? See on väga hea mõte. Võiks pikendada tänava lõpuni.
Et võiks veel selliseid parke tulla? Jaa. Väga ilus koht. Aga kes tegi? Tallinna linn. Ah, Tallinna linn. Ma arvasin, et lapsed tegivad siin. Väga ilus koht. Tõesti. Seda ma esimest korda näen. Et, päris vahva asi. Et, mulle meeldib, kui linnas on need lilled igal pool. See on väga kena. Välismaal on need päris levinud. Oled kuskil näinud ka reisides? Stockholmis on jah, väga palju lille ja mulle meeldib just, et Tallinn liigub samas suunas nagu Skandinaavia linnad ja Skandinaavia maad. Et lihtsalt istud sõpradega, räägid juttu või puhkad, teed tööd võib-olla. Et, see on väga, väga hea asi. Ja veel üks taskupark Tallinnas asub Suurkarja tänava nurgal kohe siin rahvaraamatu kõrval. Nad on toredad, nad on ilusad, nad annavad inimestele võimaluse mitte istuda sees, vaid nad võivad siin sirvida ka raamatuid ja nautida seda. Praegu tundub igatahes, et linlased on juba taskupargi idee hästi vastu võtnud ning seega võib eeldada, et tuleval aastal hakkame neid linnapildis aina rohkem kohtama.